Arba'atu khisal. Ada empat perkara, empat perkara tutilul a'mar yang bisa memanjangkan umur seseorang. Nah, ini kita orang panjang umur ini ya, lah. Nah, penting banar. Biar bungas bisi bini bukan panjang umur. Apa? Biar biasa-biasa aja tapi umur panjang. Nah, itu yang penting. Ya, Pak. Biar bini itu apa tuh, anu sekalinya. Ya. Jadi di antaranya supaya umur kita panjang, ya kan? Makanya kan kita panjang ini kita berdoa kepada Allah Ta'ala, apalagi malam nisfu Sya'ban. Ya, yang pertama yaitu minta panjangkan umur di dalam berbuat ibadat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, supaya di antaranya amalan supaya panjang umur, ujar lah, ujar jua pang lah, yaitu nikahul abkar. Nah, kalau nyaman sudah bisa bertahan ini, maknanya biar kada nang pina diterangakan, nikahul abkar yaitu amunnya kawin tu cari nang bujang. Nah, jadi baanum pulang. Nah, itu setengah daripada amalan supaya panjang umur ya. Tapi jangan kena mahapak urang nang kawin lawan urang janda lah. Nang dihapak itu nang kada sing kawinan, ya kan? Ya kan? Jadi ulama nikah, makanya banyak urang nang kawin lawan nang anum-anum itu, pina baanum pulang jar. Model menyesuaiakan apa tuh, bro? Nah, lalu dia tuh pakai, kada mau lagi pakai tapih, tak pakai yang blue jean tuh, Bang. Nah. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان، وما كنا نجتمع لولا أن جمعنا الله الرحمن. والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان، سيدنا ومولانا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان، أما بعد. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus sahibul bait, Guru Adi Rahman, kita doakan mudahan sidin panjang umur, sehat badan, dan dikabulkan segala hajat-hajat sidin. Dan juga yang ulun muliakan dan yang ulun cintai, para habaib, para abnaur Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga yang ulun muliakan qari kita tadi yang telah membacakan ayat suci Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan dengan dibacakan ayat suci Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya, menurunkan maghfirahnya di acara kita pada malam hari ini. Dan juga yang ulun hormati seluruh hadirin wal hadirat yang berhadir pada acara kita pada malam hari ini. Pertama-tama, marilah kita selalu memanjatkan puji syukur kita yang tak henti-hentinya dan tak bosan-bosannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat karunia yang Allah berikan yang tak terhingga kepada kita, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat dijadikannya kita menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga nikmat yang lainnya seperti dipanjangkannya umur kita, disehatkannya badan kita. Mudah-mudahan nikmat yang Allah berikan kepada kita, ya kan, tidak dikurangi oleh Allah, malah ditambah lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan, supaya nikmat ini selalu ada di diri kita dan selalu bertambah, maka hendaklah kita selalu mensyukuri nikmat yang Allah berikan itu. Itu adalah suatu ikat kita mengikat agar nikmat itu tidak hilang dari kita. Kata ulama, "Aktsaru ma yaslubun ni'mah minal 'abd." Kebanyakan yang menghilangkan, yang mencabut nikmat dari seorang hamba itu adalah taksiruhu, yaitu ketaksirannya. Ala syukri ala ni'matillahi, yaitu ketaksirannya mensyukuri nikmat yang Allah berikan kepadanya. Nah, inilah penyebab nikmat itu hilang dari kita, yaitu kurang mensyukurinya kita atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Nah, mudah-mudahan kita bisa mensyukuri nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ya, mudah-mudahan nikmat panjang umur ini ditambah lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat rezeki yang Allah berikan kepada kita ini tambah-tambah lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dan setengah daripada agar umur kita ini panjang, ini jar ulama jua pang lah. Jar ulama jua, tak handak jar ulun, ya ulun belum tentu jua lagi nah. Hanyar umur 32 lagi nah. Ya, ujar ulama, arba'atu khisal. Ada empat perkara, empat perkara tutilul a'mar yang bisa memanjangkan umur seseorang. Nah, ini nanti orang panjang umur ini ya lah. Nah, penting banar. Biar bungas bisi bini bukan panjang umur. Apa? Iya, biasa-biasa aja tapi umur panjang. Nah, ini memang penting. Ya, Pak. Biar bini itu apa tuh, anu sekalinya. Ya. Jadi di antaranya supaya umur kita panjang, ya kan? Makanya kalau kita panjang ini kita berdoa kepada Allah Ta'ala, apalagi malam nisfu Sya'ban. Ya, yang pertama yaitu minta panjangkan umur di dalam berbuat ibadat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, supaya di antaranya amalan supaya panjang umur, ujar lah, ujar jua pang lah, yaitu nikahul abkar. Nah, kalau nyaman sudah bisa bertahan ini, maknanya biar kada nang pina diterangakan, nikahul abkar yaitu amunnya kawin tu cari nang bujang. Jadi maanum pulang. Nah, itu setengah daripada amalan supaya panjang umur ya. Tapi jangan kena mahapak urang nang kawin lawan urang janda lah. Urang dihapak itu nang kada sing kawinan. Ya kan? Ya kan? Jadi itu ulama nikah, makanya banyak urang nang kawin lawan anum-anum itu pina baanum pulang jar. Model menyesuaiakan apa tuh, bro? Nah, lalu dia tuh pakai, kada mau lagi pakai tapih tuh, pakai yang blue jean tuh, Bang. Nah, itu setengah daripada supaya umur tuh panjang ya. Ini ya kan, sekalinya handak kawin pulang kan. Kan harus dibini banyak supaya panjang umur. Handak panjang umur pang dasar handak jua. Nikahul abkar yaitu nikah tu lawan urang bujang ya. Ya kan? Tapi nang penting kita ini kurang mau, nang penting tu lo. Handak duit jaga bujang, urang kada mau ya, betul? Terpaksa ya, kenapa? Urang janda, aja nih. Ada nih. Nikahul abkar yaitu nikah dengan orang nang bujang. Ya kan, itu setengah daripada amalan supaya panjang umur. Dasar banyak juga kita lihat itu juga. Nang pina urang tadi sudah kawin pina baanum gitu. Nah, pina baanum. Kenapa? Ya kan bininya anum, ya kan bininya bujang. Nah, ya kan. Ujar jua pang. Jadi handak kada sih, kada apa-apa jua, kada apa-apa jua. Nah, nang kedua, nang kedua aja supaya panjang umur ni, at-tib waqtas sahar. Waktu sahur tah katuju baminyak harum jar. Nah, jarang kita mendangar ini. Batangah malaman itu baminyak harum jar. Itu tuh kenapa kata? Jadi at-tib waqtas sahar, yaitu acara lainnya apa aja? Berarti kalau ini acara ini. Oh, bebas ya kan? Oh, salah bebas lah. Jadi yang kedua sih supaya panjang umur, at-tib waqtas sahar, yaitu waktu sahur itu katuju baminyak harum. Nah, ya kan? Nah, itu panjang umur jar. Ya kan? Nah, panjang umur. Yang ketiga, supaya panjang umur itu, ya kan? Anu, wal ghuslu bil ma'il har. Ya kan? Nah, katuju mandi itu dengan air hangat. Nah, itu mewarisi apa tuh? Mewarisi panjang umur jua. Apalagi wini alhamdulillah kawa jua urang apa? Urang mandi ni pakai apa nih? Shower tuh ada nang apa aja tuh? Ada nang panas, ada nang kada, nyaman banar kaya itu. Mencarikan duitnya balik. Sumat-sumat tabungnya apa? Tabung gasnya habis, habis ya kan apa lah, paling 30 ribu lah. Seminggu kada jadi masalah, tapi panjang umur, panjang umur, arti kaya jadi al-ghusl bil ma'il har, yaitu anu mandi biasakan dengan air hangat. Jangan mandi itu air dingin, maka banyak urang nang mandi air dingin ini timbul awak Garing aja, malah kadang-kadang timbul stroke macam-macam banyak kita. Ya kah, kada anu nih, awak nih kada bagatahan dia dengan air dingin sidin. Nah, itu. Dan dasar mandi air panas ini pertama nyaman juga kan. Tapi nang angat aja lah, jangan mendidih gitu. Nih, tuh orang menyembelih ayam nih tuh, membuang bulunya nih tuh. Nah, di sini nomor 3, langkah 4, kasratul istighfar. Banyak-banyak maamalakan istighfar. Itu amalan panjang umur. Kira-kira nang paling nyaman ini di antara ini nang mana ya? Ya kan? Itu. Nang paling nyaman tuh kira-kira lah baca istighfar nang nyaman. Nang kawin itu urangnya nang kada mau, ini loh masalahnya. Maka memerlukan keluar apa nih? Keluar biaya, ya kan? Ya, atau ya kan? Iya, nang paling nyaman tuh membaca istighfar. Istighfar itu inya 100 sehari itu 5 menit kan kalawasan. Kalawasan, amun 1000 itu kada sampai setengah jam lah. Insya Allah itu paling nyaman kira-kira kita membaca istighfar sih. Nah, itu amalan setengah daripada untuk panjang umur, ya kan? Ya, panjang-panjang umur-umur umat Nabi jua pang. Kada nang umur nang 400-500 tak ada. Karena ujar Nabi, "A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in." Umur umatku itu, ujar Nabi, antara 60 lawan 70 aja. Wih, ini 40, 45 ini sudah mulai, kenapa? Macam-macam penyakit, ya kan? Apalagi nang limpat itu, sedikit banar, nang pina sehat-sehat kayak Habib ini sedikit banar. Ya kan? Habib ada nang lucu, pakai kisah ulun. Wah, luar biasa lucunya. Bini artinya, apa sakit? Jadi Habib apa baik, bini akan berjalan bulat, sakalinya takurusut jadinya nih. Kenapa pakai baju nang kumal aja? Oh, kada bisa gini panjang nah. Panjang-panjang umur aja lah. Nah, di sini wa kasratul istighfar, banyak-banyak membaca istighfar tuh luar biasa tuh. Ya kan? Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih, astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Kalinya kita sekurang-kurangnya berapa? 100. Nabi jar sidin kada kurang daripada 100, ada 100. Nah, itu setengah daripada amalan panjang umur. Nah, ini mungkin kita sudah sesuaikan, puas saja kita bulikan sudah. Mendapat amalan panjang umur. Kan punya panjang umur ini kan ada harapan kawin pula. Kan itulah kita. Ya, nah, imbah itu pulang, imbah itu pulang kita, ya kan, mudah-mudahan kita dipanjangkan oleh Allah Ta'ala umur kita, dan pulang mudah-mudahan pulang anu rezekinya pulang melimpah, panjang umur mun kada babini. Lucu jua. Nah, lapah jua pulang, panjang umur tapi nah ke rumah sakit, ya, ya kan, maka duit karanda lucut, lucut. Nah, jadi makanya ya kan, munnya kita malam nisfu Sa'ban, minta setengah daripadanya, minta luaskan rezeki yang halal. Penting banar toh, penting banar rezeki yang halal yang banyak ini. Kenapa? Banyak banar di antaranya, ya kan, di zaman-zaman akhir ini urang aja pang rancak ke rumah telah bakesan tapi basarakan ya. Masalahnya masalah rumah tangga itu, masalahnya masalah ekonomi, banyak banar. Nah, kan gara-garanya masalah ekonomi, kita laki ya kan, biniannya lah selingkuh, lalakiannya lah macam-macam yang lah. Ya kan, ujung-ujungnya ya tuh deh, ya kan, anu, rezeki jua iya ya. Makanya ulun kan lah, amunnya menikahakan urang tah, urang aja menikahakan. Ya kan, banyak aja urang kira sedikit nyuruh ulun guru aja mah menikahakan. Nyawa dulu kada tahu orang hatinya sakit. Iya. Bahalu banar jar, banar jar minta nikahakan. Urang rasa di purukut bidawang. Ada gegempangan, 50 nu magatak alur. Oh. Iya. Jadi ulun terkena kena anunya baca doanya tah, baca doa lima tuntun tah, wasi' lahumul arzaq. Itu ulun mesti hampir pasti ya tiga kali membaca itu. Wasi' lahumul arzaq, wasi' lahumul arzaq, wasi' lahumul arzaq. Murahakan rezekinya pengantin ya, murahakan ya Allah, murahakan. Kenapa banyak banget kasus tuh gara-gara apa nih? Gara-gara ekonomi, gara-gara ekonomi, ya kan? Apalagi pulang maka Ya kan? Anu, ekonominya kada tapi ada, rupa kada malawan nakal. Jadi ini terpaksa nih anda. Jadi musibah nih. Nah, lalu jar ulama pulang, arba'atun tajlibur rizq. Ada empat nang menyebabkan kita itu rezeki itu pina nyaman ya. Pulang, nah, maka umur panjang, maka rezeki pulang adalah inya jar Nabi, kaya jar Nabi lah, ujar Nabi, selagi akan datang kepada umatku satu masa, la budda fihi minad dinari wad dirham. Nang kada kawa kada kena harus ada dinar dan dirham. Nabi madahkan, ya'ti 'alan nasi zamanun la budda fihi minad dinari wad dirham. Nang kada kawa kada harus pakai dinar, dirham. Dinar duit amas berapa? Amas ini segram berapa? Nah, tahu banar. Dua berapa ini? 23. Oh, 26 lah. Ada papan bini bisa. Wih. La budda fihi minad dinari wad dirham, yuqimu bihar rajul dinahu wa dunyahu. Yang mana lelaki itu inya handak masalah agama kah, masalah dunia kah, harus pakai nitu. Ini kada kawa kah? Kada kawa kada. Jar urang wahini kadang-kadang bakantut aja nang gerak. Gratis. Ya, ini babinian pulang wahininya, ya kah? Tuntutan zaman lah, skincare-nya lah. Tapi handak kadang-kadang penampilan bini nih pina bungas, tapi kada dimodali, ya kada kawa. Ujar bini, "Bang, cantik itu bukan hanya dari sononya, tapi cantik itu juga harus ada biayanya." Iya kan? Harus ada biaya. Kita mau modal kayak ini aja. Nah, jadi ini. Bujur lah, ya kan? Yuqimu bihar rajul dinahu wa dunyahu. Pertama, ujar ulama ada arba'atun tajlibur rizq. Ada empat lah menarik akan rezeki, ya kan? Empat, apalagi keempat-empatnya kawa lah. Sabuting aja teh, insya Allah rasakan, apalagi keempat-empatnya ada. Pertama, ya kah, supaya murah rezeki itu, jar, ya kah? Pertama, qiyamul lail. Ya kan? Malam bangun, beribadah, maka lucutlah ia. Maka lucutlah ia. Malam katuju beribadah, begadang, tapi begadang beribadah. Ya boleh begadang tuh kalau ada artinya. Begadang, jangan begadang kalau tidak ada arti. Tapi begadang boleh saja kalau ada artinya. Kita ini lahir ke dunia gara-gara kuitan kita begadang. Ya kan? Ya gara-gara kuitan kada begadang, kada timbul kita nih. Nah, jadi dia qiyamul lail. Ya kan? Yaitu anu malam itu katuju beribadat malam. Kada guring lah, kada guring. Ngalih kalau ni lah, bah, ngalih nenek. Jangan qiyamul lail, bangun subuh aja dah lucut. Ngalih urang-urang ada nih. Ya kan, ini ngalih, ini ngalih. Tapi amunnya kawa sih, alhamdulillah, insya Allah rezekinya nyaman di sini. Jadi yang pertama yaitu qiyamul lail. Yang kedua, ya kan, yang kedua urang handak murah rezeki itu, yang kedua itu kasratul istighfar waqtas sahar. Ya kan? Waqtas sahar, yaitu banyak-banyak beristighfar waktu sahur dah sudah. Di waktu sahur dah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ya kan? Nah, yang kedua kasratul istighfar bil ashar. Yang ketiga wa ta'awunus sadaqah, katuju bersedekah. Ya kan? Nah, itu sih menyebabkan rezeki itu cagar apa? Lancar kan? Ya kan? Katuju bersedekah. Nang nyaman bersedekah tuh amun kita dapat rezeki, amun kita dapat rezeki bedagang kan apa kan, sisihakan dahulu sudah, nyaman banar itu. Sisihakan, dan itu kada ngalih dikit. Pernya beujung, pernya ya kan bedagang, beujung pernya sejuta, sisihkan 100 ribu dahulu. Ya kan? Kira isuk pulang ada apa? Ya, dapat pulang sejuta, sisihkan pulang pernya. Jadi sebulan Sebulan nih, ya kan, ujung sebulan sejuta, sejuta saban hari, berarti sebulan berapa tak? 30 juta ya, Pak. Nya mahayal jua. Banyak ya sekali. Yang hayal-hayal jua. Ini orang mahayal juga ada band juga. Orang mahayal. Ya ke sorong lah jar. Ada bisi duit semiliar jar. Sorong bagi-bagi tu pang jar. Kan 100 sorong tadi jar. 100 juta, 100 juta, 100, 100, 100, 100 jar. Ya kan dihitungi urang 10. Habis. Berarti apa? Habis. Jadi urang satu sama, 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 sama jar. Ya kan berarti 100, 100, 10 hitung berapa artinya? Semiliar, situ pang napa jar? Eh, tenang aja, sorong yang mahayal bahasa jar. Mahayal. Sorong yang mahayal bahasa jar. Ada jua pulang urang kaya ini, ya kan? Guru jar, kerennya guru kah, siapa kah? Guru jar, ada urang, guru, urang membari pian duit tadi se-M, semiliar. Cuman, ya kan, gurunya berarti di Martapura, cuman maambilnya harus di Banjar. Kena ulun hakun aja maambilakan ke Banjar. Tapi mun ulun maambilakan ke Banjar, kena bari lah ulun artinya. Ah, aku bari artinya. Berapa tadi pian membari ulun jar? Aja kena aku bari ikam 100 ribu artinya. Semiliar. Ke Banjar ulun maambil 100 napa? 100 ribu. Jadi ujar ulun ini, bah, pian ini dasar jua artinya. Mahayal aja apik jar. Padahal kesannya napa kan? Mahayal, mahayal aja artinya apik. Apalagi kada-kada. Apalagi mahayal. Eh, ada jua pulang kaya ini. Pian bari kena berapa ulun mengambilkan ke Banjar? 100 jar. Main pian ini jar. Mahayal aja pian apik jar. Ya kan? Jadi jar sidin pulang, amun nyawa handak banyak, nyawa aja lah mahayal sama Banjar. Kada usah sudah. Nyawa aja lah mahayal aja gitu sudah. Nah, itu. Jadi, wa ta'ahudus sadaqah. Di sini napa? Katuju basadaqah. Ya, jadi nang nyaman basadaqah tadi kaya itu. Ya kan, sebulan tadi sejuta, 100 disisihakan. Ya kan? Jadi amunnya sebulan berapa tak? 3 juta. Lucut kan habisakan basadaqah 3 juta. Balik pada orang. Dan 3 juta tuh kada jadi keberatan lawan kita. Karena kita untung beberapa pernya? 30. Sembilan, tiga, 30 pernya. Bo, 3 juta aja nyaman aja, kurang aja lah. Jadi kita tuh sesuatu tuh napanya harus kita napa dulu tak? Kita napa tuh, imet napa? Manajemen tuh harus penting tuh. Urang tuh bingung-bingung padahal lawan kita nyaman aja itu. Jurang luar biasa. Bacaraan aja barinya aja 2 juta sorangan aja. Padahal 2 juta ini sudah napa nih? Nah, kaya itu kan. Jadi anu tuh harus penting juga kalau cara meminta senang tuh. Oh, itu kata. Model urang jua tapi handak bejalanan, bejalanan. Kaya kan urang kadang-kadang sudah setiap hari sudah mengumpulakan urang itu. Ya kan, kena udah cagar mahaul caranya tah. Udah cagar mahaul ke Bangil caranya tah. Udah cagar mahaul ke Bangil caranya tah. Udah cagar mahaul ke Bangil caranya tah. Salah satu di bawah. Apalagi pulang ka Jawanya nih, nang kaya itu nah. Kunyung aja dah. Allah. Ya, kapal baju, kapal baju sejuta kada sampai. Paling-paling bayarnya 700, sisanya 6 juta. Urang belanja bener di situ aja. Padahalnya 20 ribu aja saban hari, Bapak. Eh, amunnya duit ontong langsung diambil 7 juta, wah lucut kan itu. Ha, modal jalannya tapakai. Jadi penting mana jua kaya itu tah. Nah, jadi sidin nang wa ta'ahudus sadaqah, yaitu supaya murah rezeki itu sidin rajin lagi bersedekah. Ini dasar, dasar, oh ya kan, wa mimma razaqnahum yun, secara akal rezeki, secara akal duit itu berkurang, tapi Allah nang menyuruh ya, Pak. Dan ini sudah terbuktinya luar biasa urang hebat tuh. Ya kan, langsung sugih itu dasar bini jua kadang-kadang apa? Kuat banar ada di wadah ulun pian lah. Wadah ulun, inya nitu kada di kampung ulun pang. Urang kampung ulun aja dah. Lalu ke daerah lain. Nah, itu sugih daerah lain tuh. Jadi inya ini amunnya bulik ke kampung, di kampung ulun, kampung Melayu, bahkan mah. Tahu lagi ya? Ya kan, bapagi banar. Jadi imbah inya datang tuh sakampungan datangan aja urang. Datang tuh jua sakampungan. Ya kan, seikung lah 100, 100 sakampungan. Ya kan, babak abad tuh pang duit. Jadi ulun takuni, kanapa garang urang ikam ini saban kalian rancak ka kampung datang dan membari duit? Aku artinya ikam tahu kah, amun sudah aku basadakah nini, aku kada bisa kalah mun tender tu artinya. Iya benar kok. Ya kan? Inya ni urang anu, urang perusahaan ya. Ya kan? Jadi aku artinya amun ada tender, tender aku kada bisa kalah artinya bisa kisah. Tapi aku bisa mencobai, kada diingatakan lagi lawan urang kampung, kalah aku main tender artinya. Maka kalah tender ni artinya kadang-kadang lu mah ada duit semiliar, 2 miliar, 3 miliar, hilang duit itu artinya. Ya kan? Nah, itulah hebatnya sadaqah. Itulah hebatnya sadaqah di sini. Ya kan? Itulah hebatnya sadaqah tadi. Dibari orang sadaqah kita. Nah, itu tadi ya, secara akal habis pang duit kita, tapi kada, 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 kada. Nah, itu malah rezeki itu bertambah di sini. Nah, langkah empat supaya murah rezeki, supaya murah rezeki lah. Apalagi katiga-tiga ini tadi kawa tambah pulang empat, yaitu langkah empat itu anu wazikru awalan nahar wa akhirahu. Nah, beribadat tah awal siang dan penghabisan siang tu rezeki harap banar, ya kan? Makanya amalan tu pagi dan sore. Amalan tu insya Allah lah, pagi dan sore, pagi sore, pagi sore. Kenapa? Nah, itu harap banar untuk anu, nah, makanya urang bahari kadang-kadang beribadat tu limbahnya subuh itu kada berangkat dari tikar sumbahyangan kecuali limbah isyraq. Nah, itu kita sumbahyang duha, hanyar inya apa nah. Aja pina tenang aja, urang sebelum subuh tuh sudah apa? Sudah tulak inya, ada hadis, "Innalladzi yaq'udu fi musallahu ba'da salati subhi itu asra'u ila rizki minalladzi yadribu fil afaq." Ya kan? Bahwasanya orang-orang yang duduk di tikar sumbahyangan, pembacaan. Kada orang duduk tikar sumbahyangan. Kada, kada. Innalladzi yaq'udu fi musallahu ba'da salati subh itu asra'u, itu lebih cepat, ya kan, ila rizki, untuk mendapatkan rizki, minalladzi yadribu fil afaq, minalladzi yusafiru fil afaq li talabil arzaq, ya kan, dibanding dengan orang yang mencari rezeki berat ke sana, berat ke sini. Kadang-kadang bangun sumbahyang subuh sudah apa? Sudah tulak sini tenang aja dulu. Nah, ya kan? Maka beribadat dulu. Lima tuntung sumbahyang isyraq, tuntung sumbahyang duha pulang, ngopi dulu. Ya kan? Hanyar tulak, insya Allah kada tahan orang nang susung-susung itu. Ya kan, di Quran itu, "Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla al-ghurub," ya kan? Bertasbihlah olehmu, bebacaanlah olehmu, bihamdi rabbik, dengan memuji Tuhan engkau, qabla tulu'i syamsi, sebelum terbitnya apa? Terbitnya matahari dan sebelum tenggelam. Jadi limbahnya sebelum tenggelam, tak duduk lagi kita kan di tikar sumbahyang menjelang maghrib tak. Yang contohnya yang di Sekumpul tadi dicontohkan membaca di antaranya, Allahumma ya daimal fadli alal bariyah ya basital yadaini bil atiyah. Bacaan lain-lain itu tak ada apa-apa jua. Ya, kenapa tadi baca Quran kurang apa? Dalail kurang apa? Peretnya tak. Nah, itu rezeki kayaknya bingung. Makanya kan banyak aja cak ulama-ulama kan becari gin kada. Kadang-kadang sini lebih pemurah daripada orang nang becari. Banyak aja. Kadang-kadang sini acaraan di rumah sini becari kada, bemakanan aja terus. Bangunnya kada bemakan. Itu sih sama apa? Itu asra'u ila rizki minalladzi yadribu fil afaq. Makanya ulun dulu anu di antaranya anu sumbahyang di Madinah ya, waktu naik haji dah. Sumbahyang di Madinah, di Madinah kan Makkah Madinah itu urang bawirid itu ada bawirid, pada-padanya aja urang bawirid. Nah, urang kita nih limbah kada diulukan bawirid dasar keluar inya. Urang kita nih, tapi urang asli sananya inya bawiritan kan. Inya bawiridnya kada keluar. Ya kadang-kadang kita tah, inya belum membuka toko tah kita sudah menghadari di toko inya. Padahal inya lagi apa nih? Bawirid, belum lagi dulu. Kayak apa, cari, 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 mencari Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Dapat pun sini. Ini mana dapat sini, ada ngisi nang bawirid. Jadi ujar Arab, pura-pura Arab nih. Ya kan? Ya Syekh, hal dakhala waqtul isyraq, ujar, bakuriak. Ya Syekh, masukkah sudah waktu isyraq? Jadi jar Habib Zain, khamsu daqaiq, gitu dia. 5 menit lagi dia. Artinya apa? Di situ urang pada-padanya mahadang, urang kita aja. Ya kan, lawan ka bapikir ka pasar seng aja lalu. Ya kan, mencari bolang aja lalu. Ya kan, padahal bolang ulahan urang sini jua. Nah, itu daripada luar biasanya. Makanya Arabnya, oh, sugih banar inya. Ya kan, nah, setengah daripadanya kunci kesuksesan mereka itu napa? Mereka itu bawirid. Nah, itu di antaranya empat, ya kan, penyebab urang itu murah rezeki. Cobai sebuting ja, cobai ja sebuting. Apalagi keempat-empatnya, wah, ya kan? Atau lagi ya, ya kan? Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama alaikum midrara. Nah, itulah ya kan, di antaranya, mudah-mudahan kita bisa maamalakannya. Kada kawa sabarataan sebuting barang. Kadang-kadang kita ni ka situ kamari kena ka wadah guru-guruan. Guru-guru supaya murah rezeki napa guru lalu ka situ kita, apalagi handak bedagang ke mana-mana kah lalu kita. Napa yo supaya murah napa rezeki. Nah, lebih nah murah rezeki nah. Insya Allah lah. Ya, amalannya tah. Ganang ja kena kurang.